Salut à tous les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo unboxing. Il se trouve que j'ai reçu un nouveau colis de la FNAC. Ce qui n'était pas prévu, je ne comprends pas, quelqu'un m'a fait un cadeau. Nous allons découvrir ensemble. Allez, à 30 000 likes, je vous fais gagner le même. Découvrons ensemble ce que c'est. Oh là là, ça pèse sacrément lourd quand même. J'ai hâte de voir ce qu'il y a à l'intérieur. République of Gamers. Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Vous pouvez pas le sentir, mais c'est tout doux. Voici l'objet en question. Mais il y a encore ce drap blanc, mais qu'est-ce donc? Qu'est-ce que c'est que ça? Allez, vous êtes prêts? Je vais compter jusqu'à 3. À 3, on va le sentir du ballon. 1, 2, 1. Je regarde pas, je sais pas ce que c'est, hein. 1, 3. OMG, c'est un ordinateur? Qu'est-ce que c'est que ça? Regardez-moi ça, il est super beau. Republic of Gamers, vous vous rendez compte? Mais quel abonné de malade vous êtes. Vous êtes vraiment une super communauté. Vous êtes plus de 120 000 aujourd'hui, franchement, ne changez rien. Franchement, c'est un super cadeau, je suis trop content. J'ai hâte de voir ce que ça donne. Oh, il y a un autre petit bol blanc. Pas les couilles. Regardez, je vous le présente. C'est mon cadeau, mais c'est vous qui allez le voir en premier. Regardez, ce superbe ordinateur. Voilà, il est super beau, un superbe écran. Il est rouge, vous vous rendez compte ou pas? Il est rouge. Non. Il y a du rouge de partout. Il y a des petites étiquettes. Le clavier est joli. Mais je crois rêver. Je vis dans un rêve. En cette période de Noël, vous êtes vraiment des petits anges, mes abonnés. Je vous aime. Alors, à votre avis, qu'est-ce qui se cache d'autre dans le carton? Je vois que. Attendez, je vais vous montrer, ce sera plus simple. Qu'est-ce que c'est que ça? Cela ressemble à un chiffon. Serait-ce pour nettoyer l'ordinateur? Je le pense bien. Mettons-le de côté et voyons ce qui se cache au fond de la boîte. Le manuel. Je pense que ça n'a pas beaucoup d'intérêt. Et nous avons également le chargeur. En tout cas, ouais, c'est incroyable. C'est vraiment un super ordinateur. Rien que... Regardez-moi ce chargeur. C'est superbe. Rien qu'à la taille de ce chargeur, on peut savoir que l'ordinateur est de très très bonne qualité. Really, nigga? Vous êtes des super abonnés. Merci beaucoup. Il n'y a plus grand chose. Est-ce qu'il se cache des choses à l'intérieur? Il reste quelque chose. Qu'est-ce que c'est? Oh, bon. Quelle déception. Il s'agit juste de la deuxième partie de la batterie. Ce n'est pas grave. En même temps, quand on regarde bien, cela était évident que c'était un petit peu court. Écoutez, je pense que je vais finir cette petite séance unboxing en vous remerciant du fond du cœur. Donc je vais quand même faire la petite promotion de la marque en tant que bonne sourate que je suis. Et faut pas oublier que je suis youtubeur quand même. Ah, regardez, la référence c'est Republic of Gamers. Ils sont numéro 1 sur le marché des ordinateurs portables gamers. Franchement, c'est une marque que je vous recommande beaucoup. Mon arrière-grand-mère utilisait les mêmes à l'époque où c'était les i-3, les processeurs i-3, vous avez connu ça. C'était dans les années 1940. Et à l'époque... C'était quoi comme jeu qui tournait dessus? Le fameux MMORPG là où vous contrôlez Hitler là, mais oui, moi je connais bien. C'était vraiment une super marque, des super ordi, c'est une marque qui existe depuis super longtemps mais qui s'est énormément améliorée depuis. Donc je vous recommande vraiment. En termes de modèle, c'est le ZX753V. Voilà, c'est un ordi, je sais pas du tout où vous êtes allé chercher cette idée. Pas dans la rue. C'est quelque chose d'incroyable. Franchement, je compte bien en profiter un maximum. Voilà, encore une fois, vous êtes vraiment des super amours mes abonnés. Je vous aime du fond du cœur. Et regardez, en plus, ça arrive pendant la période de Noël. Franchement, pouvait-on rêver mieux? Je vous souhaite des bonnes vacances, des superbes fêtes de Noël. Et enfin, je vous donne tout mon amour. Je vous promets de faire super attention à ce cadeau. Peace and love et passez de joyeuses fêtes. Ah! Mais qu'est-ce que tu m'as fait faire?